بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدر مقداره العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, kita panjatkan puji dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang melimpahkan nikmat yang mana kita tidak dapat menghitung nikmat itu kalau kita hitung-hitung. Mudah-mudahan dengan mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala kita ditambah terus nikmat itu kepada kita dan senantiasa menyertai kita. Kemudian salat dan salam tak lupa pula kita curahkan selalu kehadiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Yang mana berkat beliau kita beragama Islam dan beriman kepada Allah, mengenal Allah, dan berkat nur beliau kita diadakan Allah di dunia ini. Kita sambung kembali belajaran bersama kitab At-Taqrir As-Sadidah dan Fiqh Ibadah susunan Habib Hasan Al-Kaf subuh Ahad ini. Tak lupa ulun ingatkan kembali kalau ada yang belum berniat i'tikaf dalam masjid supaya dapat pahala i'tikaf di dalam masjid selain pahala ibadah yang lainnya. Karena pahala i'tikaf itu tersendiri kalau sudah berniat. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin. الرابع حكم ترك القنوت هو كحكم ترك التشهد الأول فلو نسي القنوت وعاد إليه بعد وضع جبهته في الأرض وبقية أعضاء سجوده بطلت صلاته إلا إذا كان ناسيا أو جاهلا بالتحريم ويسن له سجود السهو إذا بلغ حد الركوع وإلا فلا. Masih membahas tentang sujud sahwi halaman 272. Hukum meninggalkan doa qunut. Doa qunut kan termasuk sunat ab'ad, yang mana kalau ketinggalan sunat sujud sahwi, baik meninggalnya sengaja atau tidak sengaja, tetap sunat sujud sahwi. Hukum meninggalkan doa qunut huwa ka hukmi tarki tasyahhudil awwali. Hukumnya seperti meninggalkan tasyahud awal semalam. Falau nasiyal qunuta wa 'ada ilaihi ba'da wad'i jabhatihi fil ardi wa baqiyati a'dha'i sujudihi batalat salatuhu. Maka seandainya dia melupakan doa qunut, ada ingat Pak qunut, kemudian kembali lagi untuk berdiri untuk berdoa qunut setelah meletakkan dahinya di lantai, sujud tuh orangnya, dahinya sudah di lantai, atau setelah meletakkan anggota sujud yang lain. Kalau babulik batalat salatuhu, batal salatnya. Ada yang doa qunut, orangnya sudah sujud atau sudah menandak anggota sujud yang lain, babulik pulang ke atas, berdoa qunut, Allahu akbar, sujud dah, dia berdoa qunut, lalu babulik pulang misalnya, maka batal salatnya. Jadi kita boleh babulik lagi. Karena doa qunut itu hukumnya sunnah saja juga, sunnat ab'ad. Amun babulik maka nanti bisa menambahi gerakan macam-macam. Illa idza kana nasiyan, kecuali apabila dia nasiyan, orang yang lupa padanya di dalam salat, kada ingat pada salat. Au jahilan bit tahrimi, atau orang yang tidak tahu bahwa itu tidak boleh. Kada tahu kada boleh babulik pulang berdiri untuk qunut, maka kada apa-apa.
Wa yusannu lahu sujudus sahwi, dan disunnahkan baginya sujud sahwi idza balagha haddar ruku'i, apabila tunduknya sudah sampai batas ruku'. Wa illa fala, dan jika tidak maka tidak disunnahkan sujud sahwi. Jadi amun balum maandak anggota sujud di lantai boleh babulik. Boleh. Mun balum maandak anggota sujud di lantai. Mun sudah taandak anggota sujud di lantai, kada boleh lagi babulik, batal salatnya. Kalau masih cuma condong sedikit, misalnya Allah, hanya sedikit ya. Kalau kada ingat, babulik pulang ya. Allahumma hdina fi man hadait. Itu kada apa. Dan kada disunnahkan sujud sahwi karena posisi babuliknya masih hanya sedikit, belum sampai batas ruku'. Amun sudah sampai batas ruku', nah randah ke ini dah. Ini kan sudah lewat pada batas, lalu babulik, maka di situ disunnahkan jersidin sujud sahwi bila sudah sampai batas ruku'. Kalau belum sampai batas ruku', turunnya, maka kada disunnahkan sujud sahwi. Mun sudah sampai batas ruku', babulik kah? Ada lah. Sunat sujud sahwi. Tapi masih boleh babulik selama masih belum maandak anggota sujudnya ke lantai. Yang kelima, masalah kelima, hukum sujud sahwi lil makmum. Hukum sujud sahwi bagi si makmum. Ya, apa bagi makmum? Yajibu 'alal ma'mumi an yutabi'a imamahu fi sujudis sahwi. Wajib atas si makmum bahwa mengikuti imamnya pada sujud sahwi. Imam sujud sahwi aja, aku kada ada melakukan kesalahan, jadi si makmum. Karena aku masbuknya pas imam tasyahud akhir, misalnya lah. Imam sudah tasyahud akhir. Insidin hanya datang. Allahu Akbar. Langsung kalau mau empati duduk juga tasyahud akhir. Sekalinya sebelum salam imam sujud sahwi. Allahu Akbar. Anak imam merasa inya ada ketinggalan sunat ab'ad, misalnya kada ingat doa qunut kah, dia ingat tasyahud awal kah, atau melakukan yang lainnya. Nah, bagi si makmum nama jadi makmum wajib mengumpati imam. Jangan imam sujud sahwi inya kada umpat, merasa misalnya inya kada umpat gawian salat yang mana imam melakukan kesalahan itu. Kada boleh. Wajib si makmum mengumpati imam. Walaupun inya mengumpati imam pas ketika tasyahud akhir dan kada melaksanakan kesalahan yang maulah sunat sujud sahwi, tetap si makmum wajib mengumpati imam. Allah. Jamun imam sujud. Jangan kada umpat. Karena inya sudah jadi makmum. Illa idza alima ghalata imamihi fala yutabi'ahu. Kecuali inya tahu pada si imamnya tersalah. Fala yutabi'ahu, maka dia tidak mengikutinya. Inya ni tahu imamnya napa maka sujud sahwi. Salah imamnya sujud sahwi, misalnya lah. Tertinggal sunat ab'ad kadada atau apa sebab-sebab yang lain kadada. Salahnya imam sujud sahwi, tahunya pada sujud sahwinya si imam tak salah. Nah, maka di situ kada mengumpati imam. Tapi amunnya kada tahu, maka wajib bila imam sujud sahwi, umpat juga sujud sahwi. Apalagi mendasar seorang umpat dari awal salat lalu tertinggal doa qunut sekalinya. Ini berarti imam sujud sahwi, umpat juga sujud sahwi. Bilanya kada umpat sujud sahwi, batal salatnya. Wajib umpat imam. Wala yasjudul ma'mumu li sahwi nafsihi, dan tidak sujud si makmum lantaran lupa dirinya sendiri.
Si makmum kada ingat sujud, kada ingat melakukan sunat ab'ad. Lalu sekalinya pas sebelum salam inya sujud sahwi, nah kada perlu, boleh lah. Karena kelupaan dirinya seorang, si makmum tidak perlu sujud sahwi. Li'annal imama yatahammalu sahwahu, karena si imam yang menanggung lupanya. Walakin bisyartain, tapi dengan dua syarat, an yakunal imam mutatahhiran, bahwasanya si imam dalam keadaan suci, kada batal. Fa in kana muhditsan fala yatahammalu, kalanya si imam batal maka tidak menanggunginya. Wa yatatarraqu sahwul imami ilal ma'mum, dan mendatang lupanya imam kepada si makmum. Amun si imam yang kada ingat melakukan doa kunut atau apa saja yang menyebabkan sujud sahwi, maka di situ merembet kepada si makmum. Soalnya si imam kada sujud sahwi, maka si makmum sunat sujud sahwi imam tuntung imam salam. Wa innama yasjudu idza saha imamuhu wa lam yasjud. Nah, dan inya hanya sujud apabila imamnya lupa namun tidak sujud. Imam melakukan sebab daripada sebab sujud sahwi, sekalinya imamnya kada sujud sahwi. Nah, di situ sunat bagi si makmum sujud sahwi lantaran sahwinya imam. Karena imam kada sujud sahwi. Tapi karena lupanya inya, itu ditanggung imam lah. Si makmum lupa, itu kada perlu sujud sahwi, kada disunatkan sujud sahwi. Tapi bilanya si imam nang lupa lalu kada sujud, maka si makmum sunat sujud sahwi. Fa yasjudul makmum huna li sahwi imami ba'da salami imamihi. Maka kasusnya kalau di sini, bilanya si imam lupa sujud sahwi padahal harusnya inya sujud sahwi, maka si makmum di sini sunat sujud sahwi karena lantaran sahwinya imamnya, karena lantaran lupa imamnya. Ba'da salami imamihi, setelah salam imamnya. Jadi amun lantaran lupa dirinya sendiri, si makmum kada perlu sujud sahwi. Tapi kalau lantaran lupanya si imam lalu imam kada sujud, maka di sini makmum sunnah sujud. Gitu. Tapi imbah tuntung imam salam. Jadi makmum tuh mengumpat imam. Kama qala sahibu Shafatiz Zubat, sebagaimana dikatakan oleh penyusun kitab Shafatiz Zubat. Wa muqtadin li sahwihi lan yasjuda lakin li sahwi man bihi qad iqtada. Dan makmum karena lupanya inya tidak sujud, tapi karena lupa orang nang inya umpati, artinya imam, maka di situ inya sujud. Hukum sujud sahwi bagi makmum adalah, jadi makmum bila imam sujud sahwi wajib umpat sujud sahwi juga. Dan si makmum bilanya melakukan kesalahan yang mengolah sunat sujud sahwi, maka si makmum kada boleh sujud sahwi, karena sahwinya si makmum ditanggung oleh imam. Tapi bila imam melakukan kesalahan yang mengolah sunat sujud sahwi, maka di situ si makmum sunat sujud sahwi, walaupun imamnya kada sujud sahwi. Jadi imam tuntung imam salam, si makmum sujud sahwi, menggantikan sujud sahwinya imam. Nah, itulah. Karena lupanya si imam, bukan lupanya dirinya sendiri. Masalah ke-6. Lau tayaqqanal ma'mumu tarka ruknin, seandainya si makmum yakin meninggalkan satu rukun. Tapi rukun di sini ghairan niyyati wa takbiratul ihram, selain niat dan takbiratul ihram. Fahal yarji'u ilaihi, maka apakah dia harus berbalik ke rukun itu? Meninggalkan satu rukun. Misalnya kayak kasusnya kita salat berjamaah, keasikan dengan bacaan imam, hanyut misalnya lah. Bismillahirrahmanirrahim, hanyut. Tak kalinya kada ingat baca Fatihah.
dengan baca imam Fatihah. Lawan si imam ini juga kadang memberi kesempatan si makmum baca Fatihah. Terlalu cepat habis amin langsung baca surah. Lalu si makmum timbul kada ingat baca Fatihah karena keasikan mendengarkan bacaan surahnya si imam. Misal kan tertinggal rukun ya wala. Tertinggal rukun. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Imam langsung surah. Padahal di situ sunnahnya si imam ini jangan langsung surah. Beri kesempatan dulu si makmum membaca Fatihah supaya kegiatan salatnya tuh pas. Salat itu bilanya kada mendengarkan pembacaan dan bila mendengarkan harusnya kada pembacaan. Jadi beri kesempatan si makmum membaca Fatihah dahulu. Ini amin. Si makmum membaca Fatihah. Jangan baca surah dulu. Supaya si makmum membacaan inya bacaan khusus bacaan. Kada sambil mendengarkan. Nah, misalnya seperti itu. Lalu inya kada ingat membaca Fatihah karena keasikan mendengarkan. Baya ruku, Allahu Akbar, ya ruku. Ruku aja sih Imam, Allahu Akbar. Tadi rasanya kada baca Fatihah belum? Apa nih? Apakah dia berbulik pulang berdiri lalu baca Fatihah? Ujar sidin la yarja'u ilaihi. Kada berbulik, kada boleh berbulik. Jadi bukan berbulik lah. Bal alaihi an yutabi'a imamahu fima huwa fihi. Tapi inya wajib mengikuti imamnya sesuai apa yang dilakukan imamnya pada sesuatu yang dilakukan imam padanya. Imam rukuk, umpat rukuk. Imam i'tidal, umpat i'tidal. Imam sujud, umpat sujud. Jangan berbulik pulang. Tertinggal Fatihah tadi atau tertinggal nang rukun fi'li kah? Tertinggal rukuk atau apa saja. Tertinggal selain niat lawan takbiratul ihram. Amun tertinggal niat lawan takbiratul ihram, batal salat lah. Ngulang ya, karena itu awalnya kan. Ini tertinggal selain niat lawan takbiratul ihram. Maka kalaunya kada ingat kalaunya inya yakin bahwa tertinggal, maka di situ wajib mengumpati imam sesuai dengan apa yang dilakukan imam. Terus bagaimana dengan rukunnya yang tertinggal tadi? Yakin tertinggal. Wa yazida rak'atan ba'da salamil imam. Kaina imbah imam salam, inya menambahi 1 rakaat lagi. Itu caranya lah. Jadi misalnya kada ingat baca Fatihah, imam rukuk sudah. Udah umpat imam. Yakin dia tertinggal Fatihah, terus akan sampai salam, maka berarti inya kurang serakaat. Karena imbah tuntung imam salam hanyarnya bahasa pulang berdiri bangkit serakaat pulang. Karena inya tadi rakaat yang inya tadi dianggap lawa, dianggap kada ada fungsinya. Karena tertinggal rukun ada. Itu caranya bukan membuliki rukun nang tertinggal tadi, tapi mengumpati imam terus sampai imam tuntung. Walaupun sebenarnya umpat imam berjamaah ini mulai takbiratul ihram, Allahu Akbar imam. Allahu Akbar 4 kali. Taimbe padahal imam seharusnya ini kada masbuk. Tapi lantaran tertinggal rukun, yakin tertinggal rukun, maka nanti inya mengumpat imam terus sampai salam imam, maka inya nanti menambah 1 rakaat lagi setelah imam salam. Gitu caranya lah. Kada nang babulik ta. Wala yasjudu lis-sahwi, dan di sini tidak disunnahkan sujud sahwi. Nah. Lianna sahwahu fi halil qudwati idza hadza lianna sahwahu fi halil qudwati, karena lupanya si makmum tadi ketika mengumpati imam. Sama nang di atas tadi kan, masalah di atas tadi. Bilanya si makmum lupa, itu kada maulah inya jadi sunat sujud sahwi kada. Si makmum kada disyariatkan sujud sahwi karena lupa dirinya sendiri kan. Karena lupa inya. Karena inya posisinya jadi makmum. Lain kalau orang salat sorangan, kalau ada ingat lupa, maka di situ sunat sujud sahwi. Jadi si makmum lupa dalam keadaan jadi makmum, maka di situ kada disyariatkan sujud sahwi.
Kecuali imam yang lupa lalu kada sujud sahwi imam, maka nanti setelah salamnya imam si makmum sujud sahwi gitu lah. Jadi sujud sahwi itu bukan untuk si makmum lantaran lupa dirinya sendiri. Jadi di situ nanti menambahi 1 rakaat karena rakaat yang inya ketinggalan rukun tadi dianggap lagu sia-sia. Nanti menambahi 1 rakaat setelah imam salam. Hadza idza tayaqqana. Ini kalaunya memang inya yakin bahwa ketinggalan rukun. Yakin nih lah kalau yakin. Fa in syakka, kalaunya ragu-ragu, ata bi rak'atin kadzalika, dia menambahi 1 rakaat seperti itu juga, wa sajada lis-sahwi, dan inya sujud sahwi. Jadi misalnya ragu-ragu, oh tadi tinggal ke Fatihah, adakah? Dah, pati imam, terus pati imam. Sudah rukuk nih, hanya ragu. Baca Fatihah juga kah apa tadi? Misalnya lah. Terus akan umpati imam. Imam salam, wajibnya menambahi 1 rakaat lagi. Dan rakaat nang inya tambahi tadi itu dalam keraguan, misalnya lah, aku nih jangan-jangan bisa labihan nih, jangan-jangan Fatihah memang tak baca tadi. Maka di sini sunat sujud sahwi. Kenapa? Karena ada kemungkinan rakaat nang inya tambahi setelah imam salam tadi rakaat nang labihan. Ada kemungkinan. Ya kalau karena ragu. Jadi bilanya ragu, menambahi juga 1 rakaat, tapi nanti sunat sujud sahwi. Karena ada kemungkinan rakaat nang inya menambahi imbah tuntung imam salam. Ini kan kada rahatan mumpati imam lagi kan? Imam sudah tuntung kan? Nah, berdirinya dalam keadaan ragu, maka di situ sujud sahwi nanti. Tapi kalau yakin dasar tinggal rukun ada, umpati juga imam, menambahi juga 1 rakaat dan kada sujud sahwi kalau yakin. Karena sahwinya ketika rahatan mumpati imam. Ada yang sebutingnya tadi lantaran menambahi setelah imam salam, berarti kedarahatan mumpati lagi kan? Maka di situ pas berdiri, berarti ada kemungkinan inya ini menambahi rakaat yang kemungkinan bisa labihan. Maka di situ sunat sujud sahwi. Lihtimali kauniha zaidah, karena ada kemungkinan tambahan yang 1 rakaat tadi rakaat yang labihan. Karena ragu tertinggal rukun kah kada. Jadi tetap umpati imam dulu, nanti kalaunya sudah imam salam tambahi 1 rakaat. Masalah ke-7. Satu lagi lah. Idza qamal ma'mumu, apabila si makmum berdiri, walam yutabi' imamahu fit tasyahhudil awal, namun kada mengumpati imam di tasyahud awal. Semalam leh pertanyaan minggu semalam. Apabila si makmum berdiri kada mengumpati imam pada tasyahud awal. Ketika tasyahud awal si makmum langsung berdiri. Pada imam tasyahud awal, ia langsung berdiri. Caget langsung. Ini amun kita nang kata PB ilmu ini leh, kita nang kata PB ilmu ini. Imam tasyahud awal kita berdiri. Saku bebetal sekolah, saku kira-kira lah. Famal hukum, maka apa hukumnya? Fihi tafsilun, di situ ada rincian. Yang pertama, idza qama sahiyan, apabila dia berdirinya dalam keadaan lupa. Pada inya salat, berdiri dalam keadaan pada lupa inya salat. Atau lupa nih, tasyahud awal ada. Kada ingat tasyahud awal, kada ingat tasyahud awal. Imam tasyahud awal, kayaknya berdiri lupa pada tasyahud awal. Fayajibu alaihi an yarji'a ila tasyahudi wa yutabi'ul imam. Kalaunya berdirinya dalam keadaan lupa, maka wajib inya berbulik ke tasyahud awal dan mengikuti imam. Jadi habis sujud kedua di rakaat kedua, imam Allahu Akbar, duduk tasyahud awal. Si makmum habis sujud langsung berdiri, kada ingat lawan tasyahud awal. Itu di situ caranya
si makmum berbulik pulang tasyahud awal. Wajib di sini adalah wajib berbulik mengumpati imam duduk tasyahud awal. Li'anna qiyamahu la yu'taddu bihi, karena berdirinya si makmum tidak dihitung dengannya. Jadi kalau kasusnya dalam keadaan lupa lawan tasyahud awal, dalam keadaan lupa, maka di situ wajib berbulik tasyahud dan mengumpati imam. Kama qala sahibu Shaffatuz Zubat, sebagaimana diterangkan oleh penyusun kitab Shaffatuz Zubat, lakin 'alal ma'mumi hatman yarji'u ilal julusi lil imami yatba'u. Tapi wajib atas si makmum mengumpati kepada duduknya imam dan mengikutinya. Idza qama 'amidan, kalaunya si makmum berdiri sengaja, Bang. Kan tasyahud awal sunnah kan? Sengaja si makmum berdiri, Allahu Akbar, berdiri langsung. Fayatakhayyaru baina amrayni, kalau berdirinya sengaja maka dia boleh pilih antara dua. Yang pertama, intidharil imam fil qiyam, menghadangi imam dalam posisi berdiri, nunggu imam dalam posisi berdiri karena berdirinya sengaja meninggal tasyahud awal. Boleh inya menghadangi imam dalam posisi berdiri. Atau yang kedua, mutaba'atul imam fit tasyahudil awal, mengumpati imam dalam tasyahud awal. Amun sengaja berdirinya boleh berbulik, boleh menghadangi. Tapi amun dalam keadaan lupa, tapi kebanyakannya lupa Bang lah, jarang sengaja, maka di situ wajib berbulik. Mata yasjudul makmum li sahwi nafsihi, kapan si makmum sujud karena lupa dirinya sendiri. Fi surataini, dalam dua hal. Dhabituhuma, maksudnya kullu sahwin lam yakun fi halatil iqtida. Setiap kesalahan, setiap kelupaan yang tidak terjadi pada ketika rahatan jadi makmum. Fayusannu lahu sujudus sahwi, maka sunnah baginya sujud sahwi. Li'annal imam la yatahammalu sahwahu, karena si imam tidak menanggung kelupaannya. Wahuma, dan keduanya, yang pertama, idza kana munfaridan, apabila dia salat sendirian, wa fa'ala sababan min asbabi sujudis sahwi, dan melakukan salah satu sebab dari sebab sujud sahwi, thumma adkhala nafsahu fil jamaah, kemudian memasukkan dirinya dalam jamaah, fahuna yasjudu fi nihayati salatihi li sahwi nafsihi, maka di sini dia sujud sahwi pada akhir salatnya lantaran lupa dirinya sendiri. Kan boleh kita tuh salat tuh sendirian dahulu, kemudian di pertengahan salat bergabung dengan jamaah, boleh. Itu cara masbuk orang Bahari. Maka pas lagi kita tahu ilmunya, orang berjamaah sudah rakaat kedua, inya datang, Allahu Akbar, surangan itu rakaat ke niat jamaah, Allah sampai tapaimbil imam, lalu niat jadi makmum. Itulah lagi kita tahu ilmunya tentang masbuk. Sorangan dulu, pas ketika tergabung hanya niat jadi makmum, boleh lah, boleh. Tapi bukan gitu yang abdalnya. Abdalnya umpati imam sampai mana imam. Namun kasusnya seperti itu, si makmum salatnya sorangan dulu, lalu pas ketika timbul imam lalu niat bergabung jamaah, dan inya melakukan kesalahan pas ketika inya sorangan tadi, yang melakukan kesalahan yang maulah sunat sujud sahwi, maka nanti setelah salam imam sunat sujud sahwi, karena inya melakukan kesalahan pas ketika kadar rahatan mau umpati imam. Kalau rahatan mau umpati imam kadar disunatkan sujud sahwi. Yang kedua, idza kana masbuqan, apabila inya orang yang masbuk, fasallamal imam, lalu imam salam, tsumma qamal makmum liya'tiya bil baqi, kemudian si makmum tadi berdiri lagi untuk menambahi, untuk menyempurnakan yang tertinggal, yang sisanya. Wa fa'ala sababan min asbabi sujudis sahwi, dan dia melakukan salah satu sebab daripada sujud sahwi, fa huna yasjudu lis sahwi fi nihayati sholatihi, maka di sini sunat sujud sahwi pada akhir salatnya. Masbuk, tuntung imam salam, yang menambahi lagi serakaat, inilah lantaran memang kurang masih. Nah, pas ketika menambahi tadi kan kada dalam posisi mengumpati imam lagi, lalu melakukan sebab sujud sahwi, maka di sini sunat inya sujud sahwi lantaran kelupaan dirinya sendiri, karena dalam keadaan tidak mengikuti imam, itu imam kada menanggung sujud sahwinya. Al-masbuqu, terakhir masalahnya, yang orang masbuk yasjudu lis-sahwi idza sajada imam mutaba'atihi wujuban. Sudah tadilah. Orang yang masbuk wajibnya sujud sahwi
Apabila imamnya sujud untuk mengikuti imam, inya masbuk dalam tasyahud akhirnya mengumpati imam. Misalnya imam sujud sahwi, wajib mengumpati imam. Wa yasjudu lis-sahwi nadban aidan fi nihayati salatihi. Dan nanti setelah selesai salatnya, pada akhir salat, bukan selesai, pada akhir salatnya sunat pulang sujud sahwi. Karena sahwinya imam, si makmum umpat juga sujud sahwi. Jadi pas ketika imam sujud sahwi, wajib sujud sahwi. Di akhir salat si makmum, sunat sujud sahwi pulang. 2 kalinya sujud sahwi. Wa amma idza qtada bi imamihi ba'da sujudil imam fala yasjudul masbuq fi nihayati sholatihi. Adapun apabila si makmum mengumpati imam setelah imam sujud sahwi, maka si masbuk tadi kada disunnahkan sujud di akhir salatnya. Illa khalala yatatarraqu alaihi, karena tidak ada kecederaan yang mendatang kepadanya. Amun imbah tuntung imam sujud sahwi hanya mengumpati imam, maka di situ tidak disunatkan sujud sahwi di akhir salatnya. Kemudian sujud tilawah, sujud sajadah. Wallahu a'lam bissawab.